Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 2, a neu 13 pan 18 ciang. Tu-in amaute a ciah khit phetun Topa vantungmi khat Joseph mang sungah hong kilang a, "Tho-in naungek le a nu la inla, Egypt ah taipih in. Thu ka hong hilh kik matengin tua lai-ah va om un. Bang hang hiam cih leh Herod in naungek thah dingin a zong ding hi ta hi," a ci hi. Tua ciangin Joseph tho a, tua zan mahin naungek le a nu la-in Egypt ah taipih a, Herod a sih matengin tua lai-ah a om uh hi. Hih in Egypt panin ka tapa ka samkhia hi, ci-a Topa in kamsangpa tungtawna a gen thu a tangtunna ahi hi. Herod in mipilte khemlam a theih ciangin heh mahmah a, mipilte tung panin aksi a kilat hun tawh kizui-in Bethlehem khuasung le a kima om khuate a naupangno kum 2 le a nuaisiah khempeuh a thatsak hi. Tua ciangin kamsangpa Jeremiah tungtawna, "Ramah ah nakpitaka kahna le tamlawhna awging kiza hi. Rakhel in a tate kahkah a, a tate khat zong om nawn lo ahih manin kihehnem zo lo hi," ci-a a genkholhna thu a tangtunna ahi hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.